Kachenna Hawaii a chun mihon kamin hi vel ni ni eidong jiuve. Kamin aseidoh theilou u ham, ahilouleh hitobang min um dinga atahsan lou jeh u ahi. Masanga chu ana jahkhah lou hel u ahiye. Kamin hi Taj ahin, Taj Mahal a kona kila ahi tia kasei ji tengle bou ahethei jiuve. Kei jengin jong kamin hi ipi kiseina ahi kana hethem vah poi. Kahung khanlet jouva bou kahin het ahin, ipi kiseina ahi kahin het a konin kakithangatpi lheh e. Thisan a Arab mi kahilou vangin, kamin Taj hi Arab paova kona kila ahi. Hitobang min chu ipi ti kanei thei ham? Kanu naobu sunga kaum laiyin, kanu le kapa hin Taj Mahal lim hi ana mu lhonin, "Wow, hiche in hi vetnom aum vale," ati lhone. Hitia chu kamin hi Taj hung kiti kha ahi. Kamin jal hin India toh kinaicha a um jing danin kakingaito e. Hitia India gama Pathen thusei dinga kouna kahin mu chun, keima jong katha anom lheh jenge. Chule, tua India kahung lhun talhonin, itia kamu nom jing Taj Mahal kivet ding hi katha anom mama tai. Taj kiti hi lallukhuh tina ahin, Mahal kiti hi leng inpi tina ahi. Hiche hi ngailut vetsahna a kisa ahi. 1600 laiya chu lenga ana pang Shah Jahan in hiche hi aji ali channa nu geldoh jingna dia ana sah ahin, lengpa jinu min chu Mumtaz Mahal ahi. Lainat umtah in amanu hi acha lhon 14 channa ahin jou jouvin ahinkho abei tai. Lengpan jong ajinu angailut val jeh chun, ajona keiya akicholdo na dinga hiche in hi angailut vetsahna a ana sah ahi. Leng inpi akiti jeng vangin adihtah a sei dinga chu hiche hi ngailut vetsahna lhanmun ti thei ahi. Hitichun, hiche lungset umtah thusim hi kamin toh akigui jouvin, tunia hiche mun gavet ding hi katha anom lheh e. Sahlam kelkot a konin kalut uve. Hiche Taj chu kamit a kamu masat pen a chun, ahoina chun eisungol e. Apumpi a chun ahoiyin aloupi lheh jenge. Mun jouse chu mit in avet nom soh keiye. A in kisahna songval ho jal chun, nisa vah, lhavah, chule ahsi vah ho akikhel lai chanin, hiche in vetdan jong akikhel jinge. Abang ho ahin pahcha lim jat chom chom akijih in, gah het thei dingin roses, lily ti ho jong ajaove. Chule song jong ajat 28 tobanga kijem ahi. Thil jouse chu akijem hoisel e. Khang thusim ho ivet le hiche in sahna dinga hin potpu dingin saipi 1000 val akimange tin akiseiye. Chule natong ding, milim jih ding, song at ding, chule natoh dangdang ho tong dinga hi mihem 20,000 val kigoiya, amaho jouse chun kum 20 val lut a asah u ahi. Seven Wonders of the World lah a hiche apan hi datmo aumpoi. Akom akiche nailai chanin ahoina akibe jingin, kathanopna jong akibe e. Keima lunggel chu, polanga bon hitobanga hi avet hoiya ahile, asunglang hi ipi ti anop tadem ti hi ahi. Ahinlah in kotbul kagah lut chun, kagel toh abang tapoi. Avah emsel a aloupi tah sangin, asung chu adap in, athim in, chule agoh keu ahi. Miho gah touva gah kicholdona thei ding touna jong aumpoi. Hiche ngailutna leng inpi a chun, jan gena ding jong aumpoi. Gah sim thei ding le gah kholdoh thei ding thil jong aumpoi. Adihtah a sei din, a in tailou vet ding dang mongmong aumpoi. Taj Mahal insung nung hi muthim in aluna mun ahi. Sopite ho, mihemte ihinau jong hi hiche Taj Mahal tobang hi ahi. Polam thil vetsem hoina ding le jep hoina dinga tha le jung chule phat tamtah sen ding hi thil baitah ahi. Ibol theina ho hi mite ho hetsah ding le musah tei ding inom jiuve. Instagram le Facebook likes ho dingin ikisaboi jiuve. Vangset umtah in, thil manlu pen a inei ho hi apolang jep hoina ding le sep hoina ding joh in imangcha jiuve. Hijongle hiche thil ho hi atonsot in aum thei jipoi. Phat umdan akikhel jinge. Jol seuseuva um hi mi lheplhahna ahin, melhoi jong hi panna bei ahi, tin Bible in asei e. Hiche hi ihetkhel diu ahipoi loite ho. Nei le gou sanga idam theinau poimo jo ahi. Kami panung u akem jing jeng vangin, kami sungnung u aniseh in athah cheh, athah cheh jengin ahi. Mihem in apolam melput avet ahin, Pakaiyin vang alungsung avet ahi, tin jong Bible in aseiye. Eisempauvin adeisah pen chu isungnung u jep hoi ding hi ahi. Ipi jeh ham? Ajeh chu ilungsung u athen ding hi apolam a phatlhem sanga kamchenga phajo le deium jo ahi. Tun hiche hi hethem in. Ajeh chu ani nia hi poimo ahi. Ajeh chu imihinau hi isungnung u le iponung un aphondoh cheh ahi. Hijongle khat hi khatpa sanga gamchenga poimo jo ahi. Ajeh chu abang kum le polanga vet dinga phatah le kipah tah a ium ji vangun, isunglang u adampon, athim henhon ji e. Naphat le natha chu panna neilou thil hoa nasuhlut sangin, nalungthim chu Pathen a din pein, ama chu thil jouse thahsem thei Pathen ahi. Tuni hin Pathen in lhagao lama hal theilouva naumna chu amun nathahsem nome. Hiche chu nangma chunga kingam ahin, nanop a ahile aman naumpi jing intin, nahahsatna, naboina tinchenga jong nakithopi ding ahi. Angailutnan athahbeh a nacho hing kit ding ahi. Hitia chu agom kiva naum talou ding, kinepna dihtah in nalung alo dima, Jesu Christa avela loupi tah a ahung kitna ding nikho chu kipah tah a nanga thei ding ahi. Chule ahung tengle hiche lengpa chun nalu chunga sana lukhuh chu nakhuhpeh intin, hilai muna chu chamtah a nakhosah ding ahitai. Chule phattheibohsa minthah nape intin, Pathen phatsah ahile hilai mun loupi tah a chu ikimuto diu ahi.